Патӑрьеле пырса кӗрсенех чиркӳ ҫумӗнче район 90 ҫул тултарнине халалласа ырӑлӑх аллейи уҫӑлчӗ. Раҫҫейри экологи ҫулталӑкӗнче сӑваплӑ ӗҫе пуҫарса пурнӑҫа кӗртме Русгидроэнергохолдинга кӗрекен Чӑваш Енри уйрӑмӗ пулӑшрӗ. Ял ҫыннисемпе шкул ачисем йывӑҫ лартма хаваспах тухрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Патӑрьеле ҫитнӗ ҫӗре йӗпхӳ пӗрӗхме пуҫларӗ. Анчах эпир йывӑҫ лартма пуҫтарӑннисем хушшинче ӳкӗнӗҫлӗ сӑн курмарӑмӑр. Ҫумӑрта хунав пушшех лайӑх тымар ярӗ, терӗҫ сӑваплӑ ӗҫ тума тухнисем. Эпӗ ватӑ пулсассӑн та ҫакӑнта килсе асӑнмалӑх лартса хӑварам-ха терӗм. Юрӗ. Каҫарӑр, тӑвансем пурте, ҫак йывӑҫсем лайӑх ӳсчӗр, ҫамрӑксем савӑнса утса ҫӳреччӗр ҫак аллейӑра. Эпир ватӑ, нумаях пурӑнас ҫук. Пурне те ман пек вӑрӑм сывлӑх сунатӑп. Эп 82 тултарап. Чӗре нихҫан та ватӑлмасть, ялан 17-ре. Эсӗр те ан ватӑлӑр. Ну, пӑхса тӑмастӑн те ҫанталӑка йывӑҫ лартас тесен те йывӑҫ ӗмӗрте хотя пӗрре те пулин йывӑҫ лартса курмалла. Арҫыннӑн мӗн калас, юман та лартмалла, чӑрӑш та лартмалла, тенӗ пек, кил-ҫуртра та ҫавӑрмалла, ҫемье те ҫавӑрмалла. Ҫавӑнпа ҫак ҫанталӑка пӑхмасӑрах ӗнтӗ ҫак паян паянхи кун йывӑҫ лартма килес терӗмӗр. Акцие ахальтен мар мӑнукупа пӗрле йывӑҫ ларт та ӑна пӑхса ӳстер тесе ят панӑ. Ҫакӑ хӑех пуҫӑннӑ ӗҫ ӗмӗрлӗх пулни, пиртен ҫӗнӗ ӑру валли юлни ҫинчен калать. Паллах, лартнӑ хунавсене пӗрле пӑхса ӳстерме тӑрӑшулӑх ҫитерсен. Ку хура тӑпраллӑ тӑрӑхра хыр-чӑрӑш ҫитӗнтерме уйрӑмах кӑткӑс. Икҫӗраллӑ, лӑсӑллӑ тата ҫулҫӑллӑ йывӑҫ лартса хӑварчӗҫ Патӑрьелсем. Пирвайхи хунавсене йӑлана пӑхӑнса йӗркелӳҫӗсем лартрӗҫ. Вӗсем хыҫҫӑн пӗрремӗш шкул ачисемпе вӗсен аслашшӗ-асламӑшӗ. Паян эпир кунта пуҫтарӑнтӑмӑр йывӑҫсем лартмашкӑн, сӑваплӑ лайӑх ӗҫ тумашкӑн, чтоб пирӗн ачасем кунта выляса, савӑнса, киленсе пурӑнччӑр. Машинасем иртсе ҫӳреҫҫӗ. Машинасем иртсе ҫӳресен вӗсен лайӑх мар шӑшсем тухать, а йывӑҫсем вара ӳссе ҫитчӗр, лайӑх сывлӑш кӑларччӑр. Ачасене сывламашкӑн ачасем ан чирлеччӗр. Виҫҫӗмӗш раз лартап парк. Универмаг хыҫӗнче шкулта вӗреннӗ чухнех лартнӑччӗ. Унта танцплощадка та пурччӗ, ҫамрӑксем ҫӳретчӗҫ нумай. Унтан военкоматра ӗҫленӗ чухне кашнине уйӑрса панӑччӗ, кам ӑҫта лартать, унта лартнӑ эпӗр, ӳстертӗмӗр. Илемлӗ вырӑн, самый илемлӗ вырӑн Патӑрьелӗнче пултӑр вӑл. Чӑваш Енри электроэнергипе тивӗҫтерекен компанин пуҫлӑхӗ Александр Федоров каласа панӑ тӑрӑх, ку вӗсем республикӑра пурнӑҫа кӗртекен вуннӑмӗш ырӑ пулӑм. Росгидро ӗҫченӗсем экологипе ҫыхӑннӑ ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсем туса ирттерессине тӗпе хураҫҫӗ. Чи малтан электроэнергишӗн вӑхӑтра тӳрӗ кӑмӑлпа тӳлесе пыракансем патне ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Патӑрьелсене ача ҫуратмалли ҫурта реанимаци хатӗрӗсемпе тивӗҫтерни, Шӑнкӑртамра туслӑх аллейи уҫни Юхмаенсем шӑпах республикӑра чи яваплисен шутне кӗнине ҫирӗплетет. Ҫывӑх вӑхӑтра Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫӑлкуҫа илемпе хӑтлӑх кӗртме пулӑшӗҫ. Патӑрьелсем ӗнтӗ хӑйсем ҫав хастарлӑхӗпе, тӑрӑшнипе ӗнтӗ ҫав пек пирӗн компанипе электроэнергинипе вӑхӑтра талса пынипе пирӗн компани ӗнтӗ именно Патӑрьелне суйласа илсе ҫак парка туса пама ӗнтӗ возможность тупрӗ. Кунтан йывӑҫ ӗнтӗ кайран пӗрлех пӑхса тӑма тесе унта пӗрӗнте хамӑр патра килсе чиркӗве пӗрле ҫакӑнта эпир ӗнтӗ хамӑр здание те кунта инҫе мар. Лартнӑ хунавсем халех куҫа савӑнтараҫҫӗ. Малашне ырӑлӑх паркӗ ял ҫыннисемшӗн чи илемлӗ кану вырӑнӗсенчен пӗри пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.